Dwi ddim yn dywydd picnic heddi, ond mae fod I wella fori a diwrnod wedyn yn dyn nhw. A mae penwythnos Gwyl y Banc ar y gorwel. A ni'n croesi'n busedd, ni'n croesi popeth, gawn ni bach o dywydd da bryd ni. Ond, Lisa, I ni'n dwlu ar y syniad o picnic yn y wlad yma yn dyn ni, ond I gyn ni cael lot o dywydd. Wel, fi'n gobeithio bod y tywydd yn mynd I wella, ond fel ti'n gweud, y syniad yw a gyda'r plant adre, hyd yn yr os ydyn nhw'n cael picnic o dan y ford yn y gegin, mae'n cadw pawb yn hapus. Rhywbeth I wneud. A rhywbeth sy'n yn gyffredin iawn mewn picnic wrth gwrs y sausage roll. Fi'n gobeithio bod fi'n mynd I rhoi cwbl o tips bach gwahanol ar gyfer y sausage roll heddi. Achos nid sausage ddynnu nhw gyd, felly ni'n mynd I nhw'n roliau saurus. Reit, oce. Gyda. A yn ôl beth fi'n deall, ddim hyd yn oed yr cogyddion, yr chefs fwyaf posh ma yn gwneud puff pastry hunain. Felly fi wedi prynu pacyn o puff pastry am ryw bint. A beth dwi wedi gwneud fan hyn nawr, mae'n dod fel slabyn fel yna, jyst I dorri fe yn hanner. Mae wastad yn rhwyddach gweithio gyda hanner y darn yn gynta. A wedyn I rolio fe tan bod e tua lled eich llaw chi. A wedyn I rolio fe'n hir. Digon o flawd, as mae'n gallu yn enwedig yn gwres y studio, mae'n gallu bod yn eitha sticky. Blawd o dano a blawd dros y top hefyd I wahardd y rolbren I stico i'r toes. A wedyn, jyst I drial, beth dwi'n gwneud nawr, dwi ddim yn mynd fel un a fel un. Fi moyn cadw'r siap yn weddol hir ac mewn siap ffurf petrial weddol perffaith. Os yw'r plant yn mynd I helpu garantid bydd e yn mynd yn igam-ogam, ond sy'n gwaniaeth gallwch chi dal I wneud rhywbeth gyda fe. A wedyn... Mae gwneud puff pastry yn beth cymleth yn dywe, ti'n bod? Wel, dwi ddim really, ond mae'n cymryd amser. Oedd beth pwysig wneud o siwr fod? Ie, siwr fod, ie. A nath beth sydd gyda fi fan hyn, cyfrinach, yr sausage I hunan, gallwch chi brynu cig Celsig, sausage meat, ond mae rhain yn rhwyddach ac yn ymal iawn yn rhatach na prynu'r cig I hunan. Ond beth dwi'n gwneud yw tynnu y crôn I ffwrdd. Ti'n gweld y crôn yna? Reit, ie. A wedyn I rolio fe tamed yn fwy tenau, mewn bach o flawd to, fel bod popeth ddim yn stico at ei gilydd. Fi'n gweld. So mae rhain nawr yn mynd I fod yn rhai traddodiadol, ond o ti'n gweud gynnau bod ambell I sausage roll yn gallu bod yn go ddiflas. Wel, weithiau ti'n bita mewn, a does dim lot o Celsig tu fewn? Na, a dim blas yn yma iawn, chwaith. Na. Ond gyda rhain, ti'n gallu gweld yr gwyrdd, mae'r perlysiau mewn yn rhain yn barod. Felly mae sausage roll chi, ond yn mynd I fod cystal, a adsawdd yr sausage chi'n defnyddio ynddo fe. Felly, ac erbyn hyn, ti'n gallu cael pob math o bethau yn dweud? O, wyt, a rhai twym gyda chili, ti'n gwybod, afal, cenhinen, bob sort o bethach. Felly, jyst dod i'r rheina fel yna nawr, a wedyn golchad bach o dilon ac yn gan bod cig gyda fi arnyn nhw. A wedyn I hwn I selio, felly mae gyda fi bach o wif fan hyn. A ti'n gwynto rhain, yr winwns. Nawr, fi jyst yn mynd I gellio'n hynna fyna I liwio tamed bach, carameleiddio, maen nhw fwy melys. Ond os ydyn nhw'n cydio gormod, dyferyn bach o ddŵr, a mae hwnna'n gwahardd I bopeth I stico I wilod y pan ac I fynd yn rhy dywyll. Felly mae hynna'n barod, ond yn gynta, bach o rwy, wedi chwipio, a wedyn brwsiad bach nawr ten I un pen. Fi'n gweld bod fi'n dysgu pobl fan hyn, pethau yn go rhwydd. Mae lot o bobl yn gyfarwydd yn neud rhain. Ond to, I ychwanegu blaseiddiau gwahanol, felly mewn fan hyn nawr... Mae'n syniad bach neis I roi rhywbeth arall mewn I nhw. Odi, bach o winwns fan hyn. Mae bron iawn gen ti... Sy'n gen ti hot dog fyna, dos? Os. Hefyd, os chi am, bach o wstad, neu saws chili. Of course, Mae gyda fi fan hyn bach o saws chili a fel salsa. Unrhyw beth chi'n hoff. Hyd yn o ketchup os tawn... O'n i'n mynd I ddeud, sos coch. Ie, ti'n sos coch, yn dwi ti. Bach o sos coch. Dim gormod. Beth chi am wneud yw I lanw fe, ond dim I or-lanw fe, fel bod y cyfan yn cwmpo mas. So ti'n mynd I nhw fostoi ti'n y peth? Na dit. A wedyn gwasgad bach iddo fe fel yna, a wedyn fi'n torri'r pen off. Mae sisiwn yn ddefnyddiol, ac mae fel petai yn selio y cwbl wrth chi'n torri trwyddo. So ti'n defnyddio sisiwn yn gynt na cilleth. Achos os ti'n defnyddio cilleth, ti'n tueddol o lifo trwyddo fe, a wedyn mae'r cynhwysion yn gallu dod mas. Wedyn bach o'r rwy fyna to, a wedyn rhywbeth bach gwahanol, falle y hadau pabi dros y top. Na fi'n hasti tamed bach, achos fi hefyd am ddangos I chi. So ddodwn ni rhain ar y tin. Os dyn ni ddwy funed bach arall? Os. Achos beth dwi'n amnu. Hefyd, gyda llaw, gallwch chi I goginio fe, sy'n byd yn bod ar I goginio fe yn un darn just fel yna. Reit. Nawr te, nôl i'r pisio bach arall yma. A'r tro hyn, amrywiaeth mewn llenwad. Ti'n licio bacwn? Bacwn, ydw? Nawr te, sim rhaid defnyddio sausage, llwch chi ddefnyddio, mae gyda fi fan hyn bach o gig moch.
A yn wreiddiol, beth o'n i'n arfer wneud, oedd i goginio fe gyda'r winwns. Ond mwyn arbed amser, beth gallwn ni wneud yw just mynd â darn bacwn fel hyn, rolio fe lan, a'i ddodi fe mewn. Mae mor syml a na. Okay? To, winwns dros y top, bach o fwstard falle. Jiwms, di frecwast cyfan fyna wedi rola lan. Yr cyfan yn un peth. A wrth gwrs, fel ti'n gweud, i frecwast neu mewn bag picnic o dan y ffordd os ydy ddim bwrw glaw. Un troiad. A jyst y peth hefyd, ti'n bod os ti'n teithio, ti'n mynd yn bell yn car, mae'r ein yn mynd i fod yn rwydd iawn i fita, dyn nhw? Odyn. A dyn nhw'n mynd i greu gormod o fesg chwaith na'r un? Wel, na. Mae'n rwyddach gyda plat, falle. To, dibynnu pwy sy'n bita nhw. Newydd yn ôl yn wyliau mewn car gyda lot o blant. Mae Brwsion yn cwmpo, ond mae hwfer i gael, nag oes e. Ond mae'n ffordd da o fynd â bwyd gyda chi. Beth arall? O'n i'n diofyn, os oes dant melis gyda chi, so chi'n gallu rhoi llenwad melis hefyd? Wel, yn gwmws. Maen nhw'n gwmws un peth ar ryw fath o Danish pastry, yn ydyn nhw. Felly, bach o afal falle ar hyd y toes, bach o fwyar nawr bod nhw'n dod yn ei tymor, rolio fel lan, tamed o siwgr, falle tamed llia, bach o cinnamon, neu gwmws yr un peth, a mae gyda chi pwdin hefyd. Felly, dyma nhw fan hyn. Ti'n gweld y rhai bacwn fanna, a mae gyda ni rai selsig fan hyn. Ti'n moyn trio, Lyn? Fi'n mynd i gadw hwn ac aros nes bod ni mewn i'r eitem nesaf. Ai, well i fi wneud. Gari am lan. Isa, diolch i ti am y tro.